задачи, они более амбициозные и на улучшение всех наших показателей. Узган ел 2 тип көрсеткіш бойынша план өтелген. Орташа алғандағы мұрызынлығы 75 яш, өлім кетімдер 1000 кішіге 11 ұшырақ. Илкөлем проектлар өтеліші шушы саннарда шағылыш табады. Марсель Мингнолин. Былтыр бірінші звеноны модернизация өлі өтібәк проекті бойынша объектлар түзілі, медицина ешмалары жиһаздар білен тәмін етілі, автотранспорт сатып алына. Бұл да бұл ұшылар дәуам етешек. Мұның үшін 2 миллиард сумнан артық ақша қоралған. ДРКБ мұражағатлар көп болуын есепке алып, яңа хастахана түзу қарары да қабыл етілген. Үшінші уровень специализация бойынша шул ДРКБ шекілді проект ішлері ұлтасына жетті. Ел ақырына шул теге біздің есеп бойынша түзілуші башланырға тиеш. Ирек қон тамырлары ауруларынан өлім ұшырақлары 8%-қа кеміген. Оңай көрсеткішке ерішуде профилактиканың да дәуалауының да 1-8 дәрежеде мүхімлігін әйтәләр. Бүтір ауруларға қошу тұру проекті бойынша бұйылға финанслар ұзған елғыдан артығырақ 618 миллион сум қоралған. Оқшалар өзәклеріні жиһазландыру, айрықша қатлаулы шерлер кешірген пациентларына бұшылай дарулар білен тәмин етуге тұтылашақ. Бірдәм кардиолог программасында бұйыл кеңірек жәйілдіруге ниетлілер. Фельдшерімі табипмі ЭКГ ясап, өзі қуары, хәм бірер сырау болса, ол жібере ала бұл ЭКГ-ні, кардиограмыны, оның табипқа цирбыға, хәм керек вақытта ол жібере ала экспертларға. Бұл система арқылы общий база жиыла, пациентларының хам диагноз тезірек қойыла. Тоғын бір юнәліш, яман шыш білен күрәш ұзған ел 2602 кішіге шынды диагноз қойылған. 74%-ы бірінші, екінші стадиеде. Аурулар көбірек ашықланған. Мұны профилактик тікшірулер арту білен аңлаталар. Какие бы сверхвысокие инновационные технологии не были внедрены, дәуалауда нендегіне юғары технологиялар кіртілмәсін үшінші, дүртінші стадиялар білен келушілер ояққа басашақ деп ұшандыра алмайбыз. Нәтижелілік көпке азырақ. Шуңа да бірінші стадияда ашықлауға иқтивар зор. Әммә әліге ақырын темплар білен барабыз. Кіші өзі бітарафлық көрсетем, текшірінуден баш тарта. Диспансерлаштыруына узу үстәмә рәвештә тикшерүләргә бару кеше беренче чиратта үз сәламәтлеген үзе кайгыртырга тиешлеген тагын бер кат искәрттеләр брифингта. Быелгы план буенча 2 миллион 800 мең кеше профилактик тикшерү үтәргә тиеш. Гөлнәс Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.